Menjawablah nini kontaninyo kini cuy ko meladi yang buyong tumpak di kampung di tanah tapi ko namangiro pasti dipandang. Kok rajo siko yang urang bagak panamo suta rajo Hindu sadang maramikan galanggang bang anak. Galanggang kini nanyoramikan galanggang mola kini si rajo Hindu inyo menjadi rajo siko. Inyo kakawin jo putih limo kape tetapi putih limo kape. Inyo di dalam kabajanji-janji nanindak lamo bana bapucu alu baurek langsung putih da ulu gaga hitam. Aye ilie babalik mudik babuyun buah kayu lapuk di sinen janji mangko sampai galanggang rami tiuk malam di galanggang larami siang malam itu bana katanya kini dan bilang sama so itu tumpak kapado badaninya. Nambah namo mala Sultan Palembang ko iyo coy itu bana antan nambo katapi coy itu katanya kini baabana tando bagaknya tando dari rajo Hindu tu cubo jalekan nandini. Tando dari yung suta rajo Hindu naninyo mala tabilang baga tasabwi kamano-mano tamusahu kian kumari tabang soa kasana sini tasabwi inyo urang dari tahan garundam garagaji dipae mato barageliang ditakik kan yang baradangkang ba itu bana yung kabagaknyo 7 bulan galangarami labatu jueona la sultan nyopancuang ona Labat 7 sultan di pancuangnya itu bana malanya kini ko ada di galang rajo itu. Keniyo di galanggang si rajo Hindu kok kalanyo indak kamabaye kok manang suko manari. Mendengar kata ceru itu ndak guna kadiran tang lamu indak to bilang lamu lai. Sadang dek sutaran Palembang ko iyo cuy tu bana nini bagak rajo di siko antan nambo katapi kok batuju baru sutenyo pancung bulir salapan nanjo ambo salapan cukwi jo ambo antan nambo katapi lah nak sanang di dalam hati nak saju di kiro-kiro itu bana katanya sultan tasabui semacam itu kok iyo coy itu bana kini danganlah di nak kandung kalau itu nak enak pasu sajo rancak ke kampung sultan pulang kumpak di mande kandungan
Kepatang nini balik dari sinan kok mandang yung lamarasay bana inyo lah jadi budak orang bapak ang lah jatuh dari pangkat kok rumah lah dipanji akaba bulu tuturan lah panu di pinti-pinti mak dunia kini nan jadi rajo tunangan nang nanyo ambil na Kini cuy ko di nak kandung rancaklah pulang diadokkan supaya nak tahu amat dunia menjawab Sultan Palembang kok itu nani niat bilang mungkin pulang ambo makin malu mungkin pulang ambo makin gak takwi malu bana di kawan-kawan awak lamo di rantau orang tak ada babuat tangan biar namo tak kabar pulang Antani ni ambo katapi mandanga kato caro itu kandak sultan dak kadilarang kandak sultan dak kaditaganyo antaken di iu barang lanai sultan kate iu ndak tanggung kancang larinyo de iu talabi kancang putui-putui baju di badan Cabiak-cabiak baju nanyo pakai pakaian hapui kasadonyo kari lah hilang masuk itu nanti tinggal cincin sabantu nalaki di jari mani kiro-kiro jo mampik malaki siang basi doret jo mbak balang tadampa di tapi pasir kini bagolek lah dia kandung di pasir lah panjang dia Bagolek di pasir panjang masaklah buat tarung tunjuk makanan kawan di painan barambu angin dari rusuk mengalur sultan kadinginan Sadang bagolek tapi pasir residen dari Bangkaulu balai di tengah lawi lataan Sultan Sinan dulu orang di Sinan kita sabui ada seorang orang tua karajo pai majalo ikan pagi-pagi sekali yang berkukuk diambil jalo panjang 7 dibawa kambuik sebuah 100 kain sampiang salai di Serato yo kain sampiang salai ba itu bana malanyo kini dak guno kita rantang lain dan bilang malah Sultan Palembang inyo bagolek tapi pasir rang panjalo sadang di jalan atalita atalete nampak kacang lama jalan junjung nantalita taile bantu alang menjalang gunung Coy itu bana malanyo kini sedangkan inyo orang panjalo bajalannya sama seorang di sandang jalo lah panjang 7 isi kakambui lah panjang 5 bukan tinaman lesagan tumbuh bumi tak suko mana rimo Coy itu bana malanyo kini bumi tak suko manarimu dan etong sabana kato rupanya malah sama so itu batumpak melarang panjalo
Sadang de inyo rampanyalo dan etong sama soy itu bajalan balambe tando lambe nyo bajalan hari badaro siang hari siang bagasweju hari siang badaro ju letampak pasien panjang hari tarang-tarang tumarem maalun hari kabadaro siang dari badari kuku ayam dilayokkan pandang nan jauh ditukikkan pandang nan nampi cuy tubana melakini ruponya malah sakutiko tumpak kasutan nanyo kini maalun mula sutan kini inyo nan sadang kata gole nyo manjalo urang panjalo lu seraken jalo kalawitan jalo taserak sangat kambang lu pului jalo babali ndak tabado lah kambang jalo ndak tanggung rancak kambang jalo lu cali hasilnya sudah dipului jangan kalau nang kakane rantiang gak cie tak nyobao ba itu bana malang untung di sini heran rampan jalo cuy ko rancaknya kambang jalo lau gak siku nak tabao cuy ko rancaknya ai itu bana kato baliu bajalan yu sama sorang dek lambe lamu di bajalan ulang sekali lagi menyerahkan jalo panjang tujuh indak jokane lau siku ju lapane liu dek manjalo bajalan gak kasih pasir cuy tu bana melakini la jauh di hati tabiang bajalan hati kasih masih la tampak orang dari jauh bentuk batang sajonyo pandang patui tak kane lau di jalo gabuk gadang air semalam ko la banyak batang bagolatan cuy tu kata orang panjalo bajalannya sama sorang lambe di lamola di bajalan nanyo jalang la ampi ju la jale baso manusia di malo lau namukane patui lia lau di lawi di malo kakane lau awak jalo iyo la cuy ko keadaan nantu lawi katapi pasi itu bana katonyo kini mandanga suara orang gaek tu tersabui sian tu lawi menjawab Sultan Palembang dangakan bana la digaek bukan ambo sian tu lawi ambo manusia saja tanyo sinan bakato orang panjalo ko iyo manusia saja tanyo coba kuli masadat coba malah kuli masadat nyobaco kuli masadat bumi membilang gambiratui cuy itu bana karancaknya mendanga sultan mengecek tadayo gae mendangakan onde nak kandung dangakan bana jadi ba aku sampai yang semacam iko tadampa di tapi pasir bakai ini ndak salai ju itu bana kata orang panjalo menjawab sinan Sultan Palembang danga digae sabananya yo tumpak kapado badan nambo yo ambo nanana kapa gadang o kapa malatui tangalawi urang dimati gae nambanya ambo tadampa tapi pasir cuy tu bana katonyo kini o tolong lagae si bikin dagangan sadang lame di lamun oba itu bana katonyo sultan mandanga sultan ibu tolonglah pasang nak kain sampiang laketkan kain sampiang gae lanyo ambil kain di sultan nyo paserong kain sampiang gae maalun baun kain sampiang
Maalun lagae rampanya lo nang kain sampiang nasala itu dangadang digae pemusi palu dangadang panungkui lau tentu bap campur malabaunya kini tapi dek tak ado bapak keyu tapaso rancak dikatoken dan etong suter Palembang ngogae dangaken bana mola kito babalik pulang hari ko batama tinggi cuy tu katonyo suter menjawab gae maso itu nak kandung malah suter nan datang kini cuy ko diang buyung ko kito babalik pulang le jale de ang buyong nanang la jale tamu gae sekali datang kamari ndak lojo pakan nasi yang makan to cari lau gak sagule menjalo kito saserak lai itu bana kato pak gae kato sampai sultan menjawab ini cuy kole de pak gae ko iyo kaman cari lau kadang la jalo panjang tuju ambo tagak sainggo pinggang air sungkuit le ambo tape sungkuit lah ambo jo jalo tu itu bana katonyo kini nanggae mungkin mola kuatir nalio memang gak ragu antaba apa jako kini antayo le manusia sajatanyo antayo si antulawi gak lain buni-buninya nyotaga sainggo pinggang hai jalo latibo dari gae jalo katibo sultan lari riaknya tinggal lau mengaja tasungkui lau na banyak nyo jujung jangan lo la dia kandung di lau la banyak Mamana lagae sekutiko meminta ampun bake sultan no tolong nak kandung tolong jalo angku laburu bang anak tolong di sultan melama so itu nyepegang sekali tali jalo menurut lawaknya baunya coy itu bana dek sultan salasai lawak dia beken jalo lah sudah liuk lipik tuan oh jalo lah sudah liau lipik ba itu bana molanya kini lah dilipik jalo panjang 7 selesai mula jalo diabaikan baru mulai sultan kabajalan ba itu bana mola kini lah nyo sandang jalo dek sultan nan gae menyandang lau bajalan sultan dahulu wanyi lamun bang de dari ulu tak kotak lah di tapi yang lama letang sultan dahulu ibu hati gae budi yang mencari le jalan sultan mencari jalan sultan Palembang mangkoga ibu nyo hati gae cuy tu bana pajatu kini nyo tahu diuntung buru inyo balun makan mulai nyo tu kini namu sekali bakar ajo dek karamat nyo ambo la came ju itu bana katonyo gae anak kandung sultan baru datang Musa sultan Karajoala bawa kamari jalo itu biala gae kamanyandang tatap si buyong inan sanang tato nak kandung dinan sanang itu bana katonyo kini dan bilang sultan kok kini nabana mo sultan Palembang
Batanyo sambil berjalan opak gaek dangaken bana kini cuy kole dipak gaek bari luru ambo batanyo ambo dagang sekali lalu batanyo kabake gaek batanyo babana-bana rancak koma gaek nagariko kampung aiko namonyo siabana rajo disiko sia namonyo gaek nan pastinya kato sampai gaek menjawab kok kampung nak nangkang tanyo kok kampung malah nan sultan tanyo iko nan taluk kualo ayetem kok rajo nan sultan tanyo namo rajo tak dapat disabui-sabui rajo siko sangat bagaknya kalau disabui namo rajo kalau tak ada anak di dubalang dihukum pancuang badan awak Mandanga kato cuy tu sanang sekali hati sultan bersobok lawan nanggak kare bertamu orang nanggak bagak yaitu bana niatnya kini cuy kola dipak gaek biarlah berang rajo ke kita tapi mangalo rajo ke berang tak ada orang lain dari kita sialo orang nang kamangadu tolong sabuikan gaek lambe-lambe de inyo manasak gaek juho tapaso gaek mangabakan banamo sultan rajo induna Batanyo sultan Palembang ko iyo gaek galangga rami galangga nganyo rami kenco itu bana katonyo kini galanggang putih limo kape anak tuangku sultan mudo anak di putih ame urai itu bana katonyo kini nambah namo putih limo kape inyo dalam bajanji pulo janji jo inyo rajo indu janji naninda lamo bana mangko kawin jo rajo indu bapucu alu baure lasung putih ada ulu gaga hitam Aile babalik mudi babuyun buah kayu lapuk di sini janji mangko sampai galak sekali sultan Palembang janji di matu sampai Kawalai gaek mudik kawalai bali sabun sare mangkok janji tu gaek kanamu sampai anta kok tibo dagang sanse itu bana katonyo sultan kini cuy ko malah diang sultan tando santiang rajo risiko 7 bulan yuang galang arami laba 7 sultan nyo pancung adat siko lain le pulo kok kalah inyo pantang mabayi kok manang suko manarimo Cuy itu malah langgam di siko itu adatnya yang heran di siko galak saja sultan Palembang kok gae ala membaritanya kok sultan kini yo nak kandung namo sultan siabana di makok dusun jonagari Mandanga kato caro itu dusun nagari gaek tanyo kok namo bisa ambo tanyokan kok namo bisa dijalekan namo ambo sultan Palembang dusun nagari gaek tanyo kalau itu nanggaek tanyo kini tumpak ke badan diri ambo karaya jenjang laboto si mikin membawa labu laye nyo ambo gaek urang siko batin nyo dangagang la o gaek la balun latan tuwe Kini cuy ko mula digaek berjalan yuo mula kita sedang lama jalan jo gaek lah datang pareman mula dalam kampung
Maalun pareman tangguang mencalik rang buruk diri yang kengai nyambil timpuruang dua sorang lanyo gugu dari balang akang. Bakato di sinen molagai tadi obuyung dangaken bana le jale diang nak kanduang inda elok kambelu bana jauh lendonyo padi ladang tak elok doyong cuy ko bana gak jauh ibu hati dagang jauh tai boyong hati dagang le jale diang kita sama laki-laki negari sama kata li daerah sama kata jajak kok kampung sama kata tinjau kita kok anak laki-laki itu bana katanya kini sedang digaek sekutiko laberang hatinya kini mencaliak nak ketik sinan. Bake suten sudah leli, baso pajak orang karaman, baso pajak orang barasa, ba itu bana malah dipakai. Indak guno dirantang lamu, bajalan gaek tukini, na bajalan baireng-ireng, nalati bo di pasarami, lade banyak lau enakane, lata paso lau dijual. Pakai nasi talabi bana, talabi banyak lah dapat lau, nanco itu bana dipakai, pakai de lau sultan tadi tuan. Bakade laut sultan tadi ba itu bana mulanya kini sedang de untung kadien ala dan bilang bana jale-jale tumpak kapado sultan Palembang la duduk di pasar Ami sedang bakang ade di pasar Rami na mencalik sultan Makadai piti talatak di hadapan Basir Abui na muda-muda mencalik sultan masuk itu nambah kandak laut sakutiko Basir Abui membalikkan dari siku lekanak dua dari dua lekanak ampik je itu na muda-muda tapi pulang ke rumah masing-masing lain babayo balilang awe detuan cuy itu bana malanya kini sedang dek sutaran Palembang lau abi hari lapatang to bilang na mudo-mudo tadi dan gadi-gadi nama balik laut tiba di rumah sorang-sorang tiba di dapur masuk itu lah mulai laut kadi masak ukuran goreng kok digoreng ukuran sambal lah disambal cuy itu bana malahnya kini satu mulai laut kadi karek tak bayang orang nama anju ada tuan ini indak salah do nambak capo tumbuhnya di padang data ureknya mati tak ganjut tumbuh di lereng pandakian indak pakasi kodonan cuy ko dicalik rupo nanti enggak dipandang dunia rasoka ancur
Dicalik laut talata raso karara nyawa bangaden dik kandung na orang dari mula padang laban kemudian anak koto baru kemudian sadang mula kasuarang kaili basanjo-sanjo kepado panggemar abo pesisir selatan kok curito sehingga iko molada ulu tapi kole baumu samo panjang kole rancak sambungan inyo ado yo sambungan limo langai adik kandung Kaili dan anak manyo barang kaili tari patang-patang ko ingin sambungan sultan Palembang muda setia di kota Pang. Adang ngodi